Kemudian pakkutana selanjutnya, makkeda bagaimana status dosa besar yang belum ditaubatkan kemudian meninggal dunia? Ada orang yang melakukan dosa besar, belum bertobat, meninggal dunia, naseng panritata itu berada di dalam, di atas masyiah, bettuanna elo'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Narekko melo'i naddampengengngi, narekko de' namaelo de' naddampengengngi. Kade Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innallaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Majeppu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, tidak mengampuni dosa syirik, nekia dosa ri lainna ritu, dosa selain daripada dosa mappaddua lao ri Puang Allah Ta'ala itu, wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha, naddampengengngi kepada orang yang Dia kehendaki. Ya, kita bermohon kepada Allah, mudah-mudahan Allah mengampuni, ya, dalam masalah ini, sangadinna dosa mappaddua itu tidak akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.